Margrét? Já, dögun hennar reyndar ekki álíta sérstaklega þetta. En ég sakna þess að þarna sé ekkert mannréttindamál. Það mín samfæring að við eigum að nota öll tækifæri sem við höfum fyrir að beita okkur í þeim málum og ég tek undir með Smára með frjálsfræði upplýsinga að það eru einmitt í viðræðu við aðra þjóðir sem við eigum að gera kröfur og setja markið svolítið hátt og mér finnst því algjörlega, eiginlega algjörlega neysa að þarna sé ekki í kafli eins og er til dæmis í drögum að kafla að samningi. Þetta er bara ekki alveg réttu skilningu. En sko, ég tek algjörlega undir með ASI sem að gagnrýni þetta vegna þess að þær vörur sem að við erum að lifa hér frjálsfræði á án tolla, að þær eru unnar við ómannúðlegar aðstæður í mörgum tilfellum og við eigum í raun að við eigum ekki að líða þess slíkt. Þegar þessu samningu verður lagður fyrir þingi, þá voru samhliða lagður fram samningur vinnumál sem að mun taka á réttlendu launa fólks. Það ég kýna það, við ætlum bara að þannig að þeir sem ná sæti á alþingi, þeir munu allavega geta greitt atkvæði þennan samning. Það er náttúrulega eftir að staðfesta þannig að þingi, þetta fer fyrir þingi, þannig að þótt að hér sé skrifað undir pappír að rétti kortir í kosningar, að þá á þingi eftir að skoða þetta betur.